Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber badem sütü yapıyoruz. Malzemelerimiz 1 litre su, 1 bardak badem. İlk önce bademi 5 saat suda bekletiyoruz. Ben bekletmiştim daha önceden. Suda bekletmiş olduğumuz bademi süzüyoruz. Evet, bitti. Bademimizi koyuyoruz. Üstüne de suyumuzu ekliyoruz. Ve karıştırıyoruz. Evet, beyaz rengi alana kadar karıştırdık. Hafifçe süzüyoruz. Tadına bakıyoruz. Çok güzel. İsterseniz siz ballı hurma da katabilirsiniz ama ben sade seviyorum. Çok güzel. Çok güzel olmuş. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.